Gwawrio. Mae gwefynod yn byw yn ein carpedi ni. Ystafell wely sy'n weitha. Nid y gwefynod yn unig wrth gwrs, ond ei hwyau hefyd. Ond dyma pryd y byddai'n gwybod bod gwefynod yno. Pan fydd yr wyau'n deor, ac mae'r creaduriaid yn codi ar ei hadenydd yn mynnu ei rhyddid. Rhyddid i'w neu beth? Wel, hi ddodwyr rhagor o wyau mae'n debyg. Dyna i diben mewn bywyd am hwn ni. Fyddai'n lladd ambell un. Cydio mewn papurau, rolion dyn a chwap. Mae'n ddigon hawdd hefyd. Peth bach tila i'w gwefyn. Gogrwn trwy'r awyr fel hen feddwyn yn dod allan o dafarn. Dim ond ambell un, cofiwch. Dych chi ddim gwell o geisio lladd nhw i gyd. Mynd am yr wyau sydd ora. Taclo'r broblem yn y gwraidd. Prynodd mam wenwyn. Tynnu'r powdwr dros y carped wedyn. Pob modfedd ohono yn unol ar cyfarwyddiadau. Ac eto, wythnos yn ddiwedd arach. Pob modfedd, pob un gornel, dan y celfi a'r cwbl. Fe weithiodd hefyd, ond diw roedd gwynt afiach i'w gael. Ac rwy'n siŵr nad yw'n gwneud dim lles i chi, byw yng nghanol y gwenwyn neu gyd, yn anadlu ei ddrwg. Edrychais ar y we. Mae'n dweud fyna bod armadillos yn bwyta wyau chwilod carped. Sut maen nhw'n gwybod hynny? Does dim sôn. Ydy chwilod carped rhywbeth yn debyg i'r gwefynod? Allai ddim dweud. O mae werth roi cynnig arni. Cael gwas bach. Gadael y cwbl iddo fe. A dim gwynt cas. Gallwn ni fyw gydag armadillo.